Chat chez le coiffeur. Quelle chaleur! Chat, le petit mouton a chaud, très chaud avec toute cette laine sur le dos. Il transpire à grosses gouttes. Tous les moutons transpirent à grosses gouttes. Bonne nouvelle, dit le papa de Chat. Aujourd'hui, nous allons chez le coiffeur pour couper cette laine qui nous tient trop chaud. Mais je l'aime, moi, ma laine toute douce, dit Chat. Tiens, tiens, tous les moutons ont décidé d'aller chez le coiffeur aussi. Les noirs, les blancs, les roux. Mais d'où vient ce bruit? Zip, zip, zap, zip, zip, zap. Joe, le mouton noir, sort de chez le coiffeur. Chat s'écrie. Oh, il est tout nu, sa laine a disparu. Je ne veux pas qu'on me prenne ma laine, moi. Mais d'où vient ce bruit? Zip, zip, zap, zip, zip, zap. Titi, la brebis blanche, sort de chez le coiffeur. Chat s'inquiète. Ça ne fait pas mal quand on coupe la laine? Pas du tout, répond papa. Regarde Titi, elle a l'air ravie. Zip, zip, zap. Nessie, le mouton roux, sort de chez le coiffeur. Chat s'exclame. Comme il a changé! Est-ce qu'on va me reconnaître, moi? Mais oui, dit papa, tout le monde te reconnaîtra. Zip, zip, zap. C'est bientôt le tour de Chat. Il voit le coiffeur et il voit ses grands ciseaux qui font zip, zip, zap. Chat s'écrie. Non, pas le coiffeur! Ne t'inquiète pas, dit papa, je passe avant toi, comme ça tu verras. Avec ses grands ciseaux, zip, zip, zap, le coiffeur coupe toute la laine de papa. La laine vole par-ci, zip, zip, la laine vole par-là, zap, zap. Papa a l'air très content. C'est au tour de Chat maintenant. Prêt? Demande le coiffeur. Non, non, dit Chat. J'ai trop peur des grands ciseaux qui font zip, zip, zap. Ah, mais pour toi, mon petit bonhomme, j'ai des tout petits ciseaux qui font clip, clip, clap. Quand Chat sort de chez le coiffeur, il est tout content. Il n'a plus chaud. Mais qui voilà, dit papa, je te reconnais, toi, comme tu es beau, mon chat. Et c'est la fin de cette histoire. Et toi, tu as peur quand tu vas chez le coiffeur ?